Tassa aajukua sisamat piareernikut suli pingasut amigaatigivagut. Syvogtyve atorpakka. Monitor suli assitaqanngilaq. 5 minutsit qaangiuppat aallartussaassapput, Inga Umiatsiaq erfalasulik malittussaavarsi. Aappi tassa arnat naatsumut parruffiat parruffigissavaat. Taavalu Inga Umiatsiaq malikkumaarparsi. Aamma aana sorpa Sofia Rosa Jakobsen. Angumersivoq. Aamma aajuna Ilulissarmiut hold et-imi peqataasoq Ivinnguaq Ane Olsen aamma. Soorluuna ataasiinnanngorpasittoq amigaaterput. Amigaatigiinnarparput internationalini peqataassuseq Helena Thorslund. Malinnaajumaarpoq. Aap, tassa 3 minutsit qaangiuppat iliikkaarlusi parrullusi aallarumaarpusi. Taavalu Ivinnguup ilagissavai Angerlaq A. Olsen, taavalu Karla Reimer Olsen. Piap ilagissavai Qupaluna Kaisla Reimer, Katja Thomsen, Ilulissat hold 3-ani, Cecilia ilagissavai Janne Petersen, Pilunnguaq Olsvig. Ullumikkut Iikap ilagissavai ulloq Aminnguaq Mathiussen, unammiffik Aminnguaq Lina ingerlaqqilereerpoq. Pilersaarutit malillugit ualinerusoq unamminerit aallartittussaanikuugaluartut terniinnannguaq. Nalunaaqutaq ataatsimut unamminerit ingerlaqqittussanngopput, tassa ukioq manna qaannat unammersuarneranni ulloq unammiffiusoq kingulleq maanna aallartippoq. Maanna qaannat avalakaareersut isigisavut tassaapput arnat inersimasut iligiiaarluni parrunnermi peqataasussat ualimut Arnat naatsumut parruffiat parruffigissavarsi iliikkaarlusi sisamat qaangernerani aallartittussatut pilersaarutaanikuugaluartut maanna tassa piareertinneqarput. Aap, aajuna paarlaaffissaq una. Uumap iluani paarlaakkumaarpusi, iluani. Una ilummut una iligiikkaarluni paarlaaffigiumaarparsi, tassani parrunneq paarlaakkumaarparsi, Norsaq tassa nileruinnaru paarlaatinnavissusi. Paarlaakkumaarpusi, soorlu ullumi meeqqat isiginnaakkagut malillugit. Minutsi qaangiuppat aallartissavassi. Iligiit. Aajunaassavassi. Tallimat. Ilulissat hold et-iini peqataasoq Ivinnguaq Ane A. Olsen. Maanna taajorneqarput. Taavalu peqataasussat. Hold to-anni, Ilulissarmiut hold to-anni peqataasoq Pia Jensen. Aap. Taavalu hold tre-anni peqataasoq Ilulissat Cecilia Sandgren. Aap. Taavalu Nuummiut hold et-iini peqataasoq Ida Nielsen. Aap. Taavalu Sisimiut hold et-iini peqataasoq Arnarissoq Davidsen. Aap, taavalu Qaqortormiut hold et-iini peqataasoq Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Aap. Internationaliat suli nuinngimmat ajunngilaq malinnaajumaarpoq. Massakkut ataasinngorpoq, erniinnaq aallartilerpassi, kingualaariaruit Arnarissoq. Una Puttaqut Nallerussiuk ingalu Puttaqut Nuunnguup nalaatungaaniittoq naligalugu inissittuusi aallartissagaluarpassi. Aap, ajunngilaq, aallartilerpassi, massakkut arnat iliikkaarlutik paarrunnermi unammersuarnermi unammissutigineqartussaq kingulleq aallartilerpoq. Fem, fire, tre, to, en, aallarniaritsi. Tassa arnat inersimasut iligiikkaarlutik paarrunnermi nunatsinni pissartanngorniunnerat maanna aallartippoq. Arnat iligiikkaarlutik paarrunnerminni ingerlaarfissaat tassaavoq naatsimut paarrunnerminni ingerlaarfiat. Tassa maanna Nuutoqqap avataatuinnguaninngaanniit aallartipput. Taava tassani tassanngaanniit aallariarunik. Aallarunik. Avannarliit Nuunnguata avataatungaani kaajallaffissaq. Kaajallaffigiartussavaat. Tassani kaajallassinnarlutik Nuutoqqap tungaanut ingerlassapput. Nalunaarusuartaateriserinermi atortorissaarutitoqqap napparutip avataatuinnguaniippoq kaajallaguffissaq, taanna kaajallaguffigeqqaarsinnarlugu Amutsivitoqqap avataatuinnguaniittoq kaajallaguffissaq qaninneq. Aana aallarpoq. Taanna. 73 years. Kaajallaffigiartussavaat maanna aallaqqaarnermi Ilulissarmiut iligiivini peqataasoq Ivinnguaq Aana Olsen maannamut. Aap, Ivinnguaq massakkut siuartuuvoq. Tunuatungaaniit malinnittoq tassaavoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Ukua arnat Ivinnguup anaanani paarlatsigissavaa angerlaq. Uani unammisaqattaarnermi malittarisassat imaapput ukua siulliit tassa ingerlaarfissamut paarlutik ingerlareerpata. Taava peqataasoq Cecilia Sandgren taartigissavaa. Tulliullutik paartussat piareersimajumaarput. Peqataasoq Idap Ilulissarmiut iligiivisa aappaanni siulliulluni paartoq tassaavoq Pia Jensen. Taava Ilulissarmiut iligiivisa pingajuanni siulliulluni paartoq tassaavoq uani assimi isigisatsinni kingulliulaarluni ingerlasoq Cecilia Sandgren. Helena Torslund taartigissavaa Sherry. Taava Sisimiormiut iligiivini siullerni peqataasoq, iligiivini peqataasut tassaapput Arnarissaq Davidsen, Nini Geisler, Manumine Jensen Poulsenilu. Qaqortormiut iligiivini peqataapput Sofia Rosa Jacobsen, Naja Jacobsen kiisalu Nivi D. Larsen. Uku ukioqqortunerit ilai inuusuttuaqqani pissartanngortup tassa parruteqatigivai. Maanngaanniit isigisinnaasatitut tassa Ivinnguaq Aana Olsen aallarluataartorujussuuvoq. Taava Ivinnguaq apuuteriarpat Ilulissarmiuni siulliullutik paarluni paarlaannermi siullermi Ivinnguaq Aana Olsenip Norsaq anaanaminut tunniutissavaa. Taava taanna Norsaq tunniunneqareerpat qaannap taqqaanut taanna aalajangiunneqassaaq, taanna pereerpat aatsaat tassa paarluni aallarsinnaalissaaq. Tassa maanna Avannarliit Nuunnguata tungaanut qaannat arnat inersimasut unammineranni peqataasut paartut siulliit maannakkut tassa avammut ingerlaarujoortuarsinnarput. Sialuk qaangiutiimisinnarluni maannakkut nalliussimaaqqileqqavoq. Ivinnguaq Aana Olsen maannakkut qapiarfiusaap ataatungaani. Tummerarsuit ingerlaartarfiit avaqqullugit ingerlaarput. Maanna Avannarliit nuunnguat qanilliartorpaat takanani. Paarlaanneq imaluunniit illuanut saanneq siulleq piumaarluni. Inuit 36 missaani, 36. Tassa unamminissaq qanillilluinnartoq. Maanna iligiikkaarluni paarrunnerup aallartinnissaanut piffissaq sivisujunnaartoq. Ilisimatitsissutigineqartoqarmat piareerniapallannangaatsiarnikuuvoq. Maanna arnat inersimasut ukuami tuukkannanniummata aamma aallakaatikkusunneqalutik taakkua aallakaatinnissaannut piareerniapallanneq pinikuuvoq. Unammissutit tamarmik unammissutigineqarnikuupput. Ullumilu ukua naammassippata ippassaq, ullumilu angusat. Umiatsiaaqqat ingiallortaasut arlaliupput. Takussavarput piffissaq qanoq annertutigisoq atorumaarneraat. Piffissaq annertunngitsoq atorlugu takanunga paareerunik. Tassa maanna tinimukarneq soorlu naammassilersoq, taamaattumik Sarfaq maannakkut uninngangaatsiassaaq, maanna iligiikkaarluni arnat inersimasut paarrunneranni. Iligiit peqataasut Ilulissarmiut Iligiivit siulliit tassaapput Ivinnguaq Ane Olsen, Angerlaq A. Olsen, Karla Reimer Olsen. Taava Ilulissarmiut Iligiivisa aappaat tassaapput Pia Jensen, Qupaluna Geisler Reimer aamma Katja Thomsen. Ilulissarmiut Iligiivisa pingajui tassaapput Cecilia Sandgren, Jenny Petersen aamma Pilunnguaq Olsvig. Nuummiut Iligiivini unammeqataapput Ida Nielsen, Aminnguaq, Lena Mathiussen kiisalu Paninnguaq Olsvig kingulliulluni paarumaarluni. Sisimiormiut Iligiivi tassaapput Arnarissor Davidsen, Ninni Geisler tulliulluni aallarumaarpoq, pingajuattut aallarumaarluni Manumina Jensen Poulsen. Qaqortormiut Iligiivi tassaapput Sofia Rosa Jacobsen, Naja Jacobsen, Nivi D. Larsen. Taava nunani tamalaaninngaanneersut peqataasut tassaapput Helena Thorslund, taanna aallaqqammivoq, Jerry Chase kiisalu Carolina Brandes. Taakku nuna tamalaaninngaanneersut unammineranni peqataallutik maanna aamma aallaqqataareerput. Tassa uiaruffissaq Avalleq uiarfigereerlugu Nuutoqqap tungaanut paarlutik maanna ingerlaalereerput. Aallarnermi siuartuusoq Ivinnguaq Ane Olsen maannamut suli siuartuuvoq, tullersortaalluni malinnippoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Nuutoqqamut qanilligunik taava kaajallanguffissaq. Kaajallanguffigisinnarlugu avammut paaqqeqqaalaarallartussaapput. Arnat inersimasut takinermut ippassaq paarrunneranni Ida Nielsen pissartanngorpoq, Ivinnguaq Ane Olsen sølvinnattoq. Taava pingajuattut inissittoq ippassaq Ivinnguamik paarlaasussaavoq Angerlaq A. Olsen Ilulissarmiut Iligiivini. Taava Ida Nielsenip paarlatsigiumaarpaa ippassaq takisuumut paarrunnermi sisamaattut inissittoq Aminnguaq Lena Mathiussen. Aminnguaq aamma taamatut aallartinneqarnissaminut maanna piareersarujoorpoq. Maanna Ivinnguaq Ane Olsen siuaqqalluarpoq. Qaannat malinnittut tullii aamma maanna qanilliartorput, taakku erniinnannguartut ajorneqarumaarput maani nakkutilliisuninngaanniit, ukuli siulliit taamatut ilisarivagut. Suli Amutsivitoqqap ataatungaani Nungajutannguaq tikinngilaat. Aajuna siulliulluni ingerlaarpoq takusinnaasatsinni tassa Ida Nielsen. Nuummi hold 1-ini peqataasoq siulliulluni. Taajuisup mumingasumik taavai Aminnguaq Lena Mathiussen. Ivinnguaq Katalaarsimavaa Immannguaq Mathiussen, imaluunniit Ivinnguaq A. Olsen, taanna maanna siuartuuvoq, tulliulluni malinnippoq Ida Nielsen. Ida Nielsen timaa taamatut qummuffaariusaq inissisimalluni peqingaannguarluni peqillattaalluni paartarpoq Ivinnguaq Anna Olsen. Quttaqut uiuissaasinnaasooq. Tuapunnguit alaatungaaniittoq. Doktiip nalaatungaaniittoq. Quttaqut qaangerpaat soorluuna kisianni Ivinnguaq Aani A. Olsen siulliulluni una immaqa ingerlaarpoq immaqaluunniit Ida. Aajungalu maanngaanniit nuivoq Ida Nielsen, Nuuk. Ivinnguaq Anna Olsen siulliuvoq, maaniuna oqaluttuusup paarlagasumik taasaqattaarai. Ilulissat hold 1-ini peqataasoq. Tassa una Nuunnguaq, Nuunnguup nalaatungaaniittoq Puttaqut uiariarlugu silammut aallaqqittussaapput. Ukua siulliit marluk ilaminninngaanniit siulliungaatsialeqqapput aamma Ivinnguaq maannakkut tassa siuariartortuarsinnarpoq. Tunuaniit Ida Nielsen malinnittoq. Ilulissarmiuni tulliulluni paartussaq. Tassa una Puttaqut. Angerlaq. Nuunnguup nalaatungaaniittoq A. Olsen. Silammut aallaqqittussaavoq. Passaq aamma paarluataartorujussuuvoq. Paarluataartartorujussuaq tulliulluni aallartussaavoq. Takanna siuariartuarsinnarpoq. Ida Nielsen. Una højttalerikkut oqaluttuusoq paarlagasumik aajuna ilisarnartorujussuuvoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen siulliuvoq. Takusinnaasarput massakkut qanillimmata. Allanngortoqarpoq. Siulliulluni ingerlaarpoq Ivinnguaq Ane A. Olsen, Ilulissat hold 1-ini nummer 1-iulluni ingerlaartoq. Tassa siuaqqanini annertusitikkiartortuarsinnarpaa Ivinnguaq Ane A. Olsenip. Aap, kinguatungaaniipporlu Ida Nielsen. Nuumminngaanneersoq. Kaajalluguffissap tungaanut ingerlaqqaarallassapput. Tassanngaanniit kaajallugussinnaarlutik kaajalluguffimmut qaninnermut ingerlassapput. Nummer 3-tut inissisimavoq Sorpa Sofia Rosa Jakobsen. Qaqortoq. Qaqortormiut maanna pingajuattut inissisimagallarput Sofia Rosa Jakobsen maanna Ida Nielsenimut qaninnerulluni malinnippoq assip uuma isigisatta ungataatungaani. Pia Jensen, Ilulissat. Saniatungaaniippoq aamma. Pia Jensen, Sorpap, tassa Sofia Rosa Jakobsenip tunuaniit sisamaattut inissisimalluni ingerlavoq. Aakanna kaajallaguffik. Ingerlaqatigiippasipput. Tulleq. Aajuna siulleq uiagassaq. Kaajallaguffik siulleq. Kaajallaffigisinnarlugu maanna avammut aallarpoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen. Ivinnguaq Anep uiagassaq imaluunniit Nuunnguup nalaatungaaniittoq uiarpaa. Iitallu. Taava tassa Qaqortormiut pingajuattut inissisimagallarput. Ukua arnat 1, 2, 3. Kisianni aamma paarlaannermi ilaatigut allanngortoqaataarsinnaasarpoq. Kisianni aamma Nuummiut unammisuini tulliulluni aallartussaq Aminnguaq Lina Mathiussen aamma ullut kingulliit unammineranni paarlugaqattaartorujussuuvoq. Erfalasoqanngitsoq uiassavarsi. Suarpa? Paasiviuk? Puttaqut, Puttaqut erfalasutaqanngitsoq uiarlugu. Tassa nassuiaappai uani qanoq. Aamma aajuku Ceciliakkut. Cecilia Sandgreen aamma Pia Jensen imminnut malisungaannarlutik maannakkut. Nuunnguamut qaninneq uiaqqaarlugu erfalasutaqanngitsoq uiarumaarparsi. Ivinnguaq Ane Olsen. Aamma internationalu takanna suli paarluartuarsinnarpoq. Tassaavoq Arnarissooq Davidsen, Sisimiut. Sorpa Qaqortuminngaanneersoq Sofia Rosa Jakobsen, Kajallaguffimminngaanniit maanna avammut aallaqqammerpoq. Aajuna ungasissusaa takusinnaavarput. Ivinnguaq Ane Olsen siuaqqalluarpoq. Aamma tulliullutik paartussat eqqarsaatigalugit naatsorsuun. Uiassaq erfalasutaqanngitsoq uiarumaarpaat. Paartussat tulliit qanoq ingerlajumaarnerat, qanoq aallaqatigisassaminnut qanoq inissisimasarnersut najoqqutaralugu una siuaqqalluarnerneq iluatsinnaatilerujussuarmik Ilulissarmiunut inississinnaavoq. Taamatuttaarlu Ida Nielsenip aamma pingajuattut inissisimasumut Sofia Rosa Jakobsenimut Qaqortuminngaanneersumut siuaqqangaatsiarnera aamma unamminerup uuma naammassiartornerani iluatsinnaatilerujussuartut inissisimalersinnaavoq. Pia Jensen Ilulissat pingajuattut, sisamaattut inissisimavoq. Cecilia Sandgreen tallimaattut inissisimavoq. Aamma Sisimiuninngaanneersoq. Sisimiormiut arfernattut inissisimapput. Internationalini peqataasoq Helena Thorslund. Tassa taakkua apuuppata ukua arnat tullinnguutissapput. Ivinnguaq Ane Olsen anaanaa tullinnguutissaaq. Ivinnguaq taarserlugu Angerla A. Olsen. Taavalu Pia Jensenip taartigissavaa Qupaluna Geisler Reimer. Cecilia Sandgreen taartigissavaa Jenny Petersen. Idallu taartigissavaa Aminnguaq Lina Mathiussen. Arnarissullu taartigissavaa Ninni Geisler. Sofia Rosallu taartigissavaa Naja Jakobsen. Helena Thorslundip taartigissavaa Sherry Jesse. Internationalili peqataasoq. Tassa Angerlaq A. Olsen maanna aamma piareerluni avalareersimalerpoq. Siuliini naligiillutik Idalu ingerlaqatigiittarnikuupput kisianni massakkut. Soorluuna Ivinnguaq. Ullumikkut sukkanerulaarluni ingerlaartoq. Tassa maannakkut avammukaqqinnerminni. Aap. Noorliit Nuunnguat. Noorliit Nuunnguavat atugaaniittoq Kaajallaguffissaq orneqqeqqaarpaat una Amutsivitoqqap avataatoraaniittuunngitsoq. Taanna ornereerunikku tassa apuuttarfimmut ingerlaalertussaapput, erininnarsereersimanngitsoq uku siulliit marluk uterlutik ingerlaalerumaarput. Ivinnguaq Ane A. Olsen takanna siuaqqalluarpoq tunuani Ida Nielsen malinnittoq. Takanna umiatsiaaraq siulersortaasoq. Avammut ingerlaarujoortuarsinnarpoq aamma umiatsiaaqqamik allamik piareersimaqqissaartinneqartumik ingialluisoqarput. Tassa aatsaat taakkakka piareersimalereersimapput. Ilulissarmiuni tulliulluni aallassaaq. Angerlaq A. Olsen. Angutit 15-inik qummut ukiullit tukkannanniutissapput. Tassanilu taava holdit Aminnguaq Lena Mathiussen. Nuummiut iligiivini tulliulluni aallarumaarluni. Tassanilu paarrunnermi inuit 36. Taava tulliullutik aallartussani maanna piareersimaqataasoq. Tassaavoq Naja Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq, Sofia Rosa Jakobsen. Maanna pingajuattut. Soorluuna siuaqqilaarsimarpasittoq. Takusinnaasatsinni fjernsynikkut. Sofia Rosa Jakobsen. Pingajuattut aamma inissisimammat Qaqortormiuni tulliulluni aallartussaq. Naja Jakobsen maanna piareersimaqataavoq. Taakkulu. Paarrunneq soorunami allanngortissinnaavaat aamma. Tassa pissanganaqutigisarpaa taanna. Maanna paarrunneq. Kajallanguffik. Siuttuugaluarluni. Noorliit Nuunnguat eqqaaniittoq ornippaat Ivinnguaq Ane A. Olsenip siuaqqanini. Tassa annertusitikkiartortuarsinnarpaa taamaasilluni Angerlap qanoq paarluartiginera najoqqutaralugu Ilulissarmiut iligiivisa siulliit pingajoralugu paartussartaat aallarumaarpoq Karla Reimer Olsen. Ilaasoqarpoq. Taava ukua tulliullutik ingerlaartut Nuummiut. Unammersuartartoqalerneraniilli. Iligiit. Unammersuartut aatsaat. Pingajoralugu aallartussarivaat Paninnguaq Olsvig. Tullersortaasutut inissisimagallartut tassa taakku. Taava Qaqortormiut kingulliullugu ingerlaartitassaat tassaavoq Nivi D. Larsen inuusuttuaqqani ippassaq pissartanngortoq. Nivi aamma paarluartartuugami unalu ippassaq takisuumut paarruffianninngaanniit naannerulluni. Aakanna Ivinnguaq Ane A. Olsen. Arnat 15 uiaaffissaq. Tukkannanniipput aamma uku tamarmik. Avalleq. Tukkannanniipput. Uiaaffigereerlugu timmut aallarpoq. Ukua qanoq ukioqartigineq 15-inik taavalu 73-inik ukiullit aamma tukkannanniuttut ilaapput. Tassa pissanganarumaarpoq ukua paartussat tulliuttut ingerlaaleriarpata. Holdianni peqataasoq ninni piareerpoq. Qanoq tulleriinneqarlutik ingerlaalerumaarnersut Ida Nielsenikkut Ivinnguaq Ane A. Olsenilu imminnut ungaserujussuanngillat. Naliliisarfiup nalaatungaaniittoq. Taavalu Inga Erfalasoq Nuunnguup nalaatungaaniittoq puttaqut erfalasulik taassuma iluaqaangerlugu pulalluni maanga maani taanna qaangerlugu pulagunik qanorluunniit paartaassinnaapput. Tassa erfalasut puttasut timaallugit. Siumuinnaq tikittussaavusi taamaammat Inga puttaqut apeqqutaanngilaq erfalasulik una kisimi Nuunnguup nalaatungaaniittoq pulagussi. Paarlaaffissamik maanna nassuiaasoqarpoq. Tassami sumiluunniit inissisimasinnaapput maanna. Inissisimaffiata nalaani Ida Nielsen takanna paarluarpoq, Ivinnguaq Ane A. Olsen siuariartuinnikuugaluarluni maannakkut. Uunga assiliiviup isigisaata aamma takuminaatsilaarsinnaavaa qanoq imminnut ungasitsigalutik ingerlanersut kisianni Ivinnguaq Anja Olsen aallarnermiit siuartuusoq suli siuartuujuarsinnarpoq. Killinga. Norsaq qaannamit taqqaanut inissillugu. Taanna apeqqutaanngilaq qanoq paarlaallugu tigumisartussaavaat. Nuna tamalaani taaguut atorlugu taanna stafetsiuvoq. Soorlu arpattartut, atletikkimi arpattartut aamma tigummiaaminnik paarlaassillutik pisartut. Qaannat Norsaq stafetserivaat. Tassani siulliulluni ingerlaarpoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Maanna paarlaattarfimmut qanilliartortuarsinnarpoq. Kingullermik ilisimatinneqarnitsinni Qaqortormiut aajuna siuaqqalluarpoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Taava Ida Nielsen takanna malinnippoq. Taava Angerlakkut Aminnguaq Lena Mathiussenilu qanoq imminnut unammitigiumaarnersut pissanganarumaarpoq. Aamma malittarisassat malillugit Norsamik paarlaanneq pisussaavoq. Norsaq miloriullugu tunniunneqarsinnaanngilaq isaallugu isaassiffigineqartup tiguppagu isaassisup aatsaat perassavaa. Taavalu Norsaq qaannap taqqaanut ilineqareerpat aatsaat paarnera aallarteqqissinnaalluni. Siulliulluni ingerlaarpoq soorluuna Ida qimannerulaarsimagaa. Aajungalu aamma Ida nuivoq. Taassuma tassa paarlatsiissavaa. Imminnut aalateriffigisassapput. Lena Mathiussen. Kerleq siorliulersoq. Imminnut nilliaffigillattaalereerput. Angerlaq A. Olsen. Ivinnguullu atoreersimavai 26 minutsit. Minutsit 26. Ivinnguaq Aani A. Olsen maanna paareersimalerpoq. Atoreerpaat. Angerlakkut Aminnguaq Lena Mathiussenilu imminnut tungasorujussuanngillat, immaqa kaajallakkiartornissaat najoqqutaalugu qaannat allat ninguumilaalaartariaqassapput, sulimi Sorpa Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq paarlaguttarfimmut isiginnaartunut suli nuinngimmat. Anaanaata paarlassavaa. Tassa Norsaq miloriullugu tunniunneqarsinnaanngilaq, isaanneqassaaq, isaassiffigineqartup tiguppagu isaassisup perassavaa. Taavalu Norsaq qaannap taqqaanut inissinneqareerpat paartussaq tulleq aatsaat aallarsinnaalerumaartoq. Ida qimannerulaalersimagaa. Aamma iligiinni allani paartussat tulliuttut maanna piareeriartuaarput. Maanna paarlaguttarfik qanillilluinnarpaa. Tassa Ivinnguaq Aani A. Olsen taava kaassalinissani aamma naatsorsilaartariaqassavaa. Norsap isaannissaa. Tassani naatsorsissallugu. Miloriunnagu. Ajunngitsumik tiguaa, taavalu qaannamit taqqaanut ilisinnarlugu. Angerlaq A. Olsen maanna aallarpoq. Tarrunnermi normu etsitut ingerlaartut. Aajnalu sanioqqutilerput imminnut Ida Nielsen. Ida Nielsenip Aminnguaq Lena Mathiussenimut Norsaq isaattussaassavaa. Aamma taanna iluamik isaanneqarnersoq takuneqaqqaalaarallassaaq. Ajunngitsumik tiguaa, qaannamilu taqqaanut inissinnialaariarlugu. Uteriarlugu aallassaaq. Tassa normu totut ingerlasut massakkut aallarpoq. Aminnguaq Lena Mathiussen. Taava tulliulluni qanilliartorpoq. Angerlaq A. Olsen. Sorpa Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Aamma nuivoq normu tretut inissisimasoq tassaasoq Sorpa Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq hold etsini. Hold etsiusut. Taartigissavaalu. Aamma Aminnguaq Lena Mathiussen paarluataartorujussuulluni. Qaqortoq. Angerlaq A. Olsenimut malinnippoq. Taava taakkunani iligiinni. Pissanganarpoq qanoq ukua paarruttut. Nuummiuni. Tulliulluni. Nuummiuni tulliulluni aallarumaarpoq, Aminnguaq Lena Mathiussen apuuppat Paninnguaq Olsvig. Apuuttoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Sisamaattut Pia Jensen inissisimasoq kingullermik tusarparput, nueqqippata taanna Ilulissarmiut iligiivisaappaanneersoq. Taanna taama inissisimasoq kingullermik tusarpagut. Tassa Angerlaq A. Olsen suli takanna siuaqqajuarsinnarpoq. Tunuaniit malinnittoq tassaavoq. Tassa. Teqqialimmik nasalik. Minutsit. Aminnguaq Lena Mathiussen Nuumminngaanneersoq. Cirka 28 minutsit. Aajuku aamma taarsiisussat. Minutsit alernikuuai. Iligiitallat malinnittut. Nummer 2-tut inissisimattut. Pia Jensen siulliuvoq. Taavalu Cecilia Sandgrenip Tunuaninngaanniit malippaa. Aajungalu. Sorpa. Taava imminnut alateriffigilaartarput Norsamik tigusisussaq tulleq piareertuusoq. Sorpa 35-49 kingullermi peqataasarpoq. Naja Jakobsen Qaqortormiuni tulliulluni aallassaaq. Sofia Rosa Jakobsenip Naja Jakobsenimut isaattussaassavaa. Jakobsen. Sorpa apuuteriaruni nummer 3-tut ingerlaartuupput taakkua uani paarrunnermi arnat iliikkaartut. Taava Norsaq apuuppoq. Isaatissavaa. Naja Jakobsen. Norsaq tunniuteriarpagu. Ajunngitsumik isaappaa, taava qaannami taqqaanut ikkussinnarlugu. Aamma qularnaatsumik Qaqortormiut tullersortaallutik inissisimapput. Taamatut paarluaannarsinnaaguni Naja Jakobsen pingajuattut inissisimanertik, tassalu pisortatigoortumik arnat inersimasut paarrunneranni. Bronzennassinnaanissaminut inissisimanertik ajunngitsumik illersorsinnaavaa. Upaluna Kaisla Reimer. Nummer 3-tut inissisimallutik. Ilulissarmiut paarlaanneranni Pia Jensen taarserlugu. Nummer 4 paarlallugu. Inissisimallutik aallassapput. Inissisimasoq Qupaluna Kaisla Reimer tulliulluni aallassaaq. Pia Jensenip Norsaq tassa isaattussanngorpaa sisamaattut inissisimasut. Aajuna kinguatungaaniippoq Cecilia Sandgren. Cecilia Sandgrenip Norsaq Jenny Petersenimut isaattussaassavaa, aakana Norsaq Pia Jensenip Qupaluna. Aap. Aajukulu paarlaapput. Kaisla Reimerimut isaatereerpaa. Taamaasillunilu Qupaluna maannakkut sisamaattut inissisimalluni aallarpoq. Cecilia Sandgrenip Jenny Petersenimut maanna isaalluinnalerpaa. Tassa uterlutik siulliit marluk. Aallartussaarlu Jenny Petersen. Kaajallannguffissamut qanilliartorlutik nuinissaat aamma erinarserianngitsoq pissasoq ilimagisinnaalluarparput. Nuutoqqami kaajallannguffik kaajallaffigisinnarlugu Avannarliit Nuunnguata avataatungaaniittoq kaajallannguffik avammukarfigeqqaarallartussaavaat. Peqataasoq. Taavalu Sisimiuni Jenny Petersen. Takanna avammut paarujoorpoq. Sanileriingajallutik ingerlaarput kinguatungaaniilluni. Qupaluna tunuaniit malippaa. Internationalini peqataasoq. Takussavarput Naja Jakobsen Ilulissarmiut iligiivisa pingajuanni peqataasup qanoq qanillitigiumaarneraa. Suli allanngortoqarsinnaavoq tulleriinnerat. Unammersuarnermi. Qupaluna Kaisla Reimerip. Qaqortormiut malippai. Iligiit tassaasut Naja Jakobsen maanna pingajuattut inissisimagallartoq Qupalunap malippaa. Aajukua paarlaattussat tulliit. Elina Torslund. Internationalini peqataasut qaartigissavaalu. Arnerissoq Davidsen. Sisimiuninngaanneersoq. Maanna paarlaaffissamut qanillivoq. Sisimiormiut iligiivini. Tulliulluni aallassaaq Ninni Geisler. Paarlaatilerput. Taavalu Sisimiormiut. Arnerissoq Davidsen. Avalliit tassaapput nuna tamalaat. Ninni Geisler. Peqataatitaat Helena Torslund. Ninnip Norsaq. Sherry Chasemut Norsamik tunniussereermat taakku paarlaapput. Tassa. Sassiulluni aallarpoq. Massakkullu aamma aallarpoq Sherry Chase. Internationalini peqataasut. Taamaasillutik ukua arnat. Tulliullutik. Parruttut siulliit marluk. Tamakkerlutik apuupput. Qanilliartornerminni nuinnissaat maanna utaqqisaaginnarpoq. Reimer Olsen. Kajallaguffik Noorliit Nuunnguatta avataatungaaniittoq. Kalaallit Aajuna umiatsiaaraq ingiallortaasoq nuereerpoq. Taavenngiinnaarannguaq. Qaannat nuissapput. Aakanna Angerlaq A. Olsen nuivoq, suli siulliuvoq, Ilulissarmiut iligiivit siulliit. Maannamut suli siuaqqajuarsinnarput. Taava takussavarput Nuummiut iligiivineersoq Aminnguaq Lina Mathiussen Angerlamut qanoq qanitsiginersoq, qanilleriarsimanersoq, imaluunniit Ilulissarmiut siuaqqanerat Angerlaq A. Olsenip annertusissaa. Aakkakkua paatai nuillattaalerput. Aminnguaq Lina Mathiussen. 28-30 minutter. Soorluuna qanilliallalaarsimagaa. Saassapput ukua arnat sukkannerit. Pissanganavimmik pingajussaat tassa paarlaassinnarlutik. Ilulissarmiut Nuummiullu. Cirka. Iligiikkaarnermi. Ingerlaareerpata. Paartussanngopput. Aallartussaassapput. Angerlaq A. Olsen maannakkut qanilliartorpoq, kisianni suli siuaqqallualaarluni Aminnguaq Lina Mathiussenimut sanilliullugu. Sinikut takusinnaavagut Angerlaq. Tulliullutik aallartinneqartussat. Mut aallaqqereersimasut. Tulliullutik. Una Nuunnguup aallartussat. Puttaqut ersalasitaqanngitsoq. Suli avammukaqqeqqaartussaapput maanna paarlagutissanngillat tulliullutik paartussanut. Taamaattumik suli avalanngikkallallaarput taakkua tulliullutik paartussat. Nuutoqqami nalunaarasuartaaserinermi atortorissaarutitoqqap avataatuinnguaniittoq. Kaajallaguffissaq orneqqaarallassavaat taanna kaajallaguffigisinnarlugu, taava avammut paaqqeqqaarsinnarlutik avannarliit Nuunnguup taataatungaani. Kaajallaguffissaq ornissinnarlugu tassanngaanniit aatsaat kingullermeerluni paarlaannissamut ingerlaalerumaarput. Suli allannguisoqanngilaq inissisimanerannit. Ukua siulliit marluk taama inissisimasut takoreeratsigit. Taava pissanganassapput Qaqortormiut iligiivi Naja Jakobsen. Nummer 2-tut inissisimallutik. Pingajuattut inissisimalluni aallarnikuuvoq. Taava Qaqortormiut Ilulissarmiut iligiivisa aappaaniittut Qupaluna Geisler Reimer Naja Jakobsenimut malinnilluni aallarnikuuvoq. Kingulliulluni aallassaaq Karla Reimer Olsen. Nummer 1-tut ingerlaartut. Kaajallaguffissamut tassa qanilliartortuarsinnarput. Aajuna ersarinnerusumik takusinnaalerparput Angerlaq A. Olsen qanoq siuaqqalluartigisoq paarluataartorujussuuvoq. Siulersortaasoq erniinnaq. Ukua allat siullermeerlutik avammukartut naapiaqqaarallarpaat. Soorluuna Ilulissarmiut siuaqqanerat annertusiallassimasoq Angerlaq A. Olsen kaajallaguffissamukarpoq, tassanngaanniit suli avammukaqqeqqaarallassapput. Tassa ukua arnat. Maliarsuit takkusimaalaannguarput. Tassa maannga anori sakkortunngikkaluaq nalliussimaalaarpoq. Ukiullit parrukkumaarput taakkulu. Sialuk toqarneruleraluarami maanna tassa siallerunnaajusaqangallarpoq, takussavarput sialuk takkusimaaleqqikkumaarnersoq. Maanngaanniit soorluuna angerlaq siulliulluni ingerlaartoq. Nuiliivissasoq. Qaqortormiut pingajuattut inissisimallutik. Ingerlaartoq Angerlaq A. Olsen. Avammut ingerlaarnikuusut. Nueqqikkunik Ilulissarmiut iligiivisa aappaannut qanoq qanitsiginersut. Takujumaarparput. Imaluunniit Naja Jakobsenip Qaqortormiut pingajuattut inissisimanerat annertusisiallassimavoq, Angerlaq siuangaatsiarsimavoq massakkut. Angerlaq Ilulissarmiut siuaqqanerannik annertusisiallassisimavoq. Iitap Ida Nielsenip taartiginikuuaa Aminnguaq Lina. Paarluataartupiloorujussuuvoq. Kaala Reimer Olsen kingulliulluni Ilulissarmiuni paarumaarpoq. Ilulissarmiut iligiivisa siullianni. Kaala Reimer Olsen paarumaarpoq. Angerlap ilani. Kaalakkut. Angaatsiarsimagai malunnartumik. Nuummiut paartussaat kingulleq eqqarsaatigalugu Kaala Reimerip. Taamatut ingerlaannassappata. Siuaqqalluartumik. Ilulissarmiut. Paarlanneqarnermini. Taartussaassapput. Qanoq ingerlaarumaarnissaa pissanganarluinnarpoq. Angerlaq assorsuaq paarluarpoq. Aakanna. Aminnguaq nuivoq. Angerlap. Aajuna ungasissusaat takusinnaalerparput. Qimannerungaatsialaarpasissimavai massakkut. Ungasillingaatsiarsimapput imminnut. Kisianni taava apeqqutaavoq Qaqortormiut imaluunniit Ilulissarmiut iligiivisa aappaat Nuummiut iligiivinut qanoq qanilleriartigisimassappat. Pingajussaannillu paartoqarnerani aamma taanna qanissuseq ungasissuseq qanoq annertutigiumaarnersoq pissanganarumaarpoq. Tassa. Angerlap maannamut atoreersimavai ilanilu 41 minutsit. Angerlaq A. Olsen. Angerlaq A. Olsen maannakkut ingerlaartoq taava aajuna Aminnguaq Lena Mathiussen. Ujarumaarpaa. Angerlamut malinnittoq. Taava kajallannguffissaq maanna qanillilluinnarpaa. Angerlap ilani unammisani katangaatsialaarsimagaa massakkut takusinnaasagut. Puttaqut erfalasuaartaqanngitsoq timaallugu. Aallaqqaaramik imminnut kajallanngutissapput. Tassa iliikkaarluni paarrunneq taamaalilluni allanngortoqartarpoq. Tulliit aamma pingajuit apeqqutaat. Taava avammukaqqissinnaarlutik. Aamma allannguisoqartarpoq. Aajuna Angerlakkut Aminnguaq Lena Mathiussenilu imminnut naapikkumaarput. Taamaalilluni Angerlaq A. Olsen ujassaq ujaarlugu silammut nikinganerat. Annertujaarpoq. Taava Kaala Reimer Olsenip pingajuattut paarnermini. Apuukkuni maanga. Illersorsinnaasaa annertoorujussuuvoq. Angerlap taanna siuaqqaneq annertusitikkiartuinnavissappagu. Taava Kaalap tassa immaqa qanilliartorneqaraluarluni takujumaarparput qanoq imminnut sanilliullutik sukkatigisarnersut tassani inissikkiartornerat pissangalluta isigiumaarparput. Aakanna Aminnguaq Lena Mathiussen kajallannguffissamut Nuutoqqap avataatunginnguaniittumut qanillilluinnarpoq. Nakkutilliisut isiginnaaqqissaarpaat. A. Olsen tassa 20.34 ukiulinni peqataasarpoq, qinnuteqartarpoq 20.34 ukiulinni unammerusulluni. Naak 35.49 ukiulinni peqataasinnaagaluarluni unammilluartarpai inuusunnerit sulilu taamaalluni. Tulliullutik paartussat tassa maanna piareersallattaalerput. Uigassani uiariarlugu normu to-tut ingerlaarpoq. Suli nummer tre-mik maanngaanniit takusaqarsinnaanngilagut. Umiatsiaat qingiallortaasoq timmukartuni maanna qanilli-ersallattaalerpoq. Malunnarpoq. Taamaasilluni pingajuattut inissisimalluni aallarnikuuvoq Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taava Ilulissarmiut pingajuattut paartuannut qanoq unammitigalutik inissisimajumaarnersut pissanganarpoq. Aakakkua imminnut qanittuararsuit qanilliartorput. Ilisarsiutit immaqa ilisarisinnaaleruttoraat. Qupalunap Naja Jakobsen malinnikuuaa. Aakanna Angerlaq avammukarluni paartoq naapittussanngorpaat. Nakkutilliisut qinngutinik takoreeriarpassuk qularnaannerusumik oqaatigisinnaalerumaarparput kikkut pingajuattut maanna inissisimagallarnersut. Qanittuararsuupput, taamaattumik sisamaattut pingajuattullu inissisimasut akornanni suli allanngortoqarsinnaanera sillimaffigisassaavoq. Takusinnaasagut aajuku. Angerlakkut. Soorluuku. Qinioqqukkai. Maanga nummer to, tre, fire-tut ingerlaartut. Normui takusinnaaleriarpatigit oqaatigisinnaalerumaarparput. Peqangalannguarneranni taakku unammilaavissorniarput. Naja Jakobsen aamma Qupaluna imminnut unammilaavissorput. Bronzennanniupput. Aap, aajuku Qaqortormiut. Tassaasut. Ilulissarmiuni peqataasut. Soorluuku Jennikkut Jenny. Qaqortormiut aallarneranni Naja Jakobsen maliinnarlugu Qupaluna malinnilluni aallarnikuuvoq. Aajukua qanittuararsuupput. Pissanganavimmik Ilulissarmiut Qaqortormiullu bronzennanniunnialerput. Aap, aajukua massakkut ingerlaarput. Qupaluna, Raima. Qupaluna Kaisla Raima, taavalu Jenny Petersen, Ilulissat hold tre-anni peqataasut. Aakannalu Ilulissarmiuni ingerlaartuni siuttuusup pingajussaat Karla R. Olsen. Normu et-itut ingerlaartuni qungujulaannguarluni sanioqquppaatsigut imaappoq. Tassa Angerlakkut maanna avammut ingerlaalereersimassapput. Aamma aakanna Nuummiut. Nuummiuni peqataasoq Paninnguaq Olsvig, nummer to-tut ingerlaartut pingajussaat. Aatsaannaq takusagut Naja Jakobsen, Siulliulluni aana Puttaqut Uiagassaq Uiarpaa. Taavalu Qupaluna Kaisla Raima ingerlaartut aaku. Imminnut qanittuararsuupput Qaqortormiut. Uiagassaq erfalasutaqanngitsoq uiarumaarpaat. Uiareerlugu maannakkut ingerlaarput. Aamma AIK Internationalini peqataasut kinguatungaaniippullu. Assigiinngitsut arfineq-pingajuanni peqataasoq normuatigut maanna nersassumik takusinnaalerparput. Tassaasut assigiinngitsut ajakkut arfineq-pingajui. Tassaapput. Aap. Ninnilu. Tulleriinnerat allanngorpoq. Ailigiit arfineq-pingajui tassaapput Qaqortormiut. Naja Jakobsen taavalu Qupaluna Kaisla Raima. Silammut. Tulleriinneri allanngorput. Ailigiit arfineq-pingajui tassaapput Qaqortormiut startnummerortat. Aap, kinguatungaaniippoq Ninni, siuatungaaniillunilu Qupaluna. Talloqi. Naja Jakobsen. Siuartuusut marluk maanga tassa paarlaattarfimmut qanilliartungajalissapput. Ailigiit qulingiluat tassaapput nuna tamalaaninngaanneersut unammineranni peqataasut taakkua kaajallaguffik timerleq kaajallaguffigisinnarlugu avammut paaqqeqqaarallartussaapput. Ainalu Uiagassaq Uiarpaa. Internationalini peqataasoq Xavi Chesi. Aakakkua tulliullutik kaajalлагukkiartortut. Imminnut malisungaannarlutik. Ailigiit pingajuattut allassimasut start nummer 3. Najalu. Tassaapput. Ninnilu. Jenny Petersen siulliulaarpoq. Siulliulaannguatsiarpoq Jenny Petersen. Malinnillutik Sisimiormiut Ailigiivi. Ninni Geisler. Tassa taakkua pereerpata pingajuusut aallartussaapput. Pingajuattut aallartussat maanna. Ninni siulliulluni ingerlaarpoq aajuna silammut. Tulliullutik aallartussat maanna piareeqqajuarsinnarput. Takussavarput qaqugu Angerlakkut Aminnguaq. Aminnguaq. Kaala. Taavalu una kingulliulluni internationalini peqataassuseq Karoline Puentas aamma piareersimavoq. Kaala Reimer Olsen. Aajuna umiatsiaaq ingiallortinuivoq. Taava siulliulluni ingerlaartoq Erniinnannguaq. Nuissaaq aakakkua paataa nuillattaalerput Angerlaq A. Olsen takanna nuivoq. Aqqutaani isiginnaartut sissaq avaqqutassaat ornillugu qiimmassaajartorlutik nilliajartortarput. Angerlap siuaqqanini annertutisiallaqqissimassaneraa takujumaarparput. Paarlaaffissami Kaala Reimer Olsen piareersimavoq. Takussavarput Ilulissarmiut Ailigiit taakku taanna siuttuunertik maanna tassa illersorluaannarsinnaajumaarneraat. Kingumut qiviarpoq. Qineqqaalaarlugu malinnitsini qanoq inissisimanersoq. Suli umiatsiaaq ingiallortialla nuinngilaq. Siuaqqangaatsialersimavoq Angerlaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Suli taakkuuna nuinngilaq, taamaattumik siuaqqanera annertuvoq Angerlaq A. Olsenip. Tassa ukua arnat siulliullutik ingerlaartut Umiatsiaq Malitaat aajuna nuivoq. Umiatsiaq siulersortaasoq aana nuivoq. Tassa siulliulluni ingerlaartoq erfalasuartalik puttasoq. Una umiatsiaaqqap avaqqutaa avaqqussinnarlugu apuuttarfimmi paarlaannissaminut ingerlaarumaarpoq Angerlaq A. Olsen. Aminnguaq Lena Mathiussen tullersortaalluni ingerlaartoq. Angerlamut qanoq ungasitsiginersoq takusinnaalerumaarparput. Angerlaruna, Angerlaq A. Olsen nummer 2-itut ingerlaarpoq. Ivinnguaq siulliulluni apuunnikuummat. Pissanganarpoq. Qanoq avissaarsimatiginerat ukua. Takanna paarluataartorujussuuvoq Angerlaq A. Olsen. Kaala R. Olsen, iligiikkaarluni paarrunnermi ingerlaarfissani maanna naammassigaluttualerpaa Angerlaq A. Olsenip. Qularnanngilarli tamarmik sukalaassaqisut. Aajuna nuivoq siulliulluni ingerlaartoq. Angerlaq A. Olsen maanngaanniit nuivoq, taartigissavaalu Kaala R. Olsen. 35-49 ukiulinni arnat. Paarluataartupilerujussuuvoq aakanna. Aamma paarrunneq qangali pikkoriffigalugu angusarissaarfigisaramiuk. 56 minutsit. Kingumut qiviarpoq kisianni siuaqqanera ernumanarpasinngilaq Angerlaq A. Olsenip tungaaniit isigalugu. Arnani 15-ini qummut ukiulinni iligiikkaarluni. Taava paarrunnermi qaqugu takusinnaalerumaarnerparput malinnitta. Assa siuangaatsiarsimavoq. Katangaatsiarsimarpasippaa suli maanngaanniit nuisoqanngilaq. Unammisamini. Aakanna aatsaat Amutsivitoqqap ataatungaani nuungajuttamut qanilliartorpoq Aminnguaq Lena Mathiussen. Taamaattumik Angerlaq A. Olsen siuaqqalluataartorujussuuvoq. Tassa maannamut Angerlap ilanilu 57 minutsit atoreerpaat. Minutsit 57 katillugit Ilulissarmiut iligiivisiulliit. Tassa pissanganarsiartuinnavipput. Maanna paareersimalerput aammalu paartut allat. Angutit. Takanna aalaterivoq Kaala R. Olsen. Aajuna Angerlaq A. Olsen siulliulluni ingerlaartoq. Qanilliartorpoq taava Norsaq. Isaatissavaa. Isaallugu. Isaassiffigineqartumut tunniuppagu isaassiffigineqartup tiguppagu aatsaat iperassavaa. Taavalu qaannami taqqaanut inissereerpagu. Aamma maanngaanniit nuivoq. Taavalu tassa. Aakanna. 78-iugami aana apuutilerpoq Norsamit paarlaallutik. Tassani Norsaq. Aallalerpoq Angerlaq A. Olsen apuuppoq. Kaala R. Olsen. Kaala Raima Olsen nummer 1-itut ingerlaartut massakkut. Kingulliulluni aallarpoq taamaasilluni. Siuaqqalluarput Ilulissarmiut. Siuaqqangaatsialaarnertik. Tuukkannaleqinerpat. Ulluni siuliini. Nikittoqartigissava. Parruteriaatsini allani Nuummiut arnani inersimasuni angutinilu aamma inersimasuni tuukkannattuusareersut tamatumuuna arnat inersimasut parrunneranni. Angerlaq inuusukaarsuit unammivai. 48-nik ukioqaraluarluni. 72-inillu inunngornikuulluni. Qaammaallu. Aajungalu Aminnguaq Lina Mathiussen, tassa apuukkiartorujoorpoq. Tassa avammut ingerlaarpoq. Nummer 2-tut Karla R. Olsen, Karla Reimer Olsen. Tullialu. Suli Nuummiut paarlaatinngillat. Aminnguup taarsissavaa. Aminnguaq Lina Mathiussen suli paarlaaffissamut ingerlaarput. Nummer 2-tut inissisimapput massakkut. Patajaattorujussuarmik Ilulissarmiut maannakkut siuarsimalerput. Tassa en timemik massakkut ingerlareerput. Nalunaaquttap akunnera maanna paareersimalerput. Takanna unammisut allat aamma Angerlaq A. Olsenip Tassa ukua aamma arnat oqaluuppai aqqusaakkamini qanoq ittoqarsimanersoq. Aamma nuannertarpoq tamakku takullugit. Tukkannanniussinnaapput. Illoqarfinni allaninngaanneersut allat aamma. Kattuffiata Tuukkaq tunniuttagaa aamma uani. Aakakkua Nuummiut paarlaatilerput. Taamaalilluni Aminnguaq Lina Mathiussen Nuummiut nummer 2-tut inissisimasut massakkut apuutilerpoq Aminnguaq Lina Mathiussen Norsarlu paarlaallutik. Paninnguaq Olsvig. Massakkullu aallarpoq. Maannakkut aallarpoq. Nummer 2-tut inissisimalluni. Tullersortaasutut inissisimasut suli Qaqortormiut nuinngillat. Inuuissiorpoq Nilas Enoksen. Aqqanilinnik ukioqalerluni. Nummer 2-tut ingerlaartut. Massakkut silammut aallarput. Takanna avammut paarujoorput. Aap. Aajukulu pingajullutik aallartussat piareersimapput. Karla Reimer Olsen takanna avammut paarujoorpoq. Taavalu Manumina. Pilunnguaq. Tulliullutik paarlaatilerput. Karolina Puertas. Paarlaattussani tulliuttut maanna piareertiterput suli pingajui. Maanga paarlaattarfimmut pinngillat. Aamma peqataasoq. Qaqortormiut pingajuattut inissisimanikuupput kisiannili tassa Naja Jakobsenikkut taavalu Qupaluna Geisler Ilulissaninngaanneersoq imminnut qanittuararsuullutik avammut aallarnikuupput. Aajuna qanilliartortoqarpoq. Nuannerunarput. Naligiittoqassanersoq iluamillu qanoq. Takussavarput kikkut bronzinnakkumaarnersut. Siulliit patajaattorujussuarmik maanna siuarsimapput. Tulliuttuninngaanniit aamma pingajuattut inissisimasumut patajaattorujussuarmik inissisimasoqarpoq. Kisiannili. Parrunneq unammersuarnermi unammiffik unammineq nuulliuvoq. Unammissutit. Aakakkua imminnut ungasigatik qaannat pingasut. Qanilliartorput. Sisamat, qaannat sisamat takanna qanilliartorput. Bronzinnanniutingaatsialerniarnerpat. Ilulissarmiut iligiivisa aappaanni maanna Pilunnguaq Olsvig, Katja Thomsen, Ilulissarmiut iligiivisa aappaat startnummer 2-jupput. Qupaluna Geisler Reimer taarserlugu paartussaq Katja Thomsen maanna aamma piareersimavoq. Taavalu aamma Ilulissarmiuni paartoq Jenny Petersen paarlallugu paartussaq Pilunnguaq Olsvig maanna aamma piareersimalluni. Qaqortormiuni Naja Jakobsen paarlallugu paarumaarpoq Nivi D. Larsen. Aajuna maanngaanniit nuivoq nummer 3-tut inissisimasoq. Taava Sisimiormiuni Manumina Jensen Poulsen kingulliulluni paarumaarpoq, aamma Manumina maanna piareersimalereernikuuvoq paarlaasarfimmi. Tassalu Jenny Petersen, Ilulissarmiut hold 3-sa. Tutu. Tutu inagooq Qupaluna. Kaisla Raima. Ilulissarmiut hold 2-ata. Tassa Qaqortormiut pingajuattut inissisimallutik siullerminngaanniit tulliulluni paartussamut paarlaanneq aqqusaarnikuuaat. Maannali paarlaguttarfimmut qanilliartorpoq. Jenny Petersen-iunnguatsiaq. Nummer 3-tut ukua ingerlaarput, apuukkiartortoq massakkut. Jenny Petersen. Jenny Petersen, Ilulissaninngaanneersoq. Ilulissarmiut iligiivisa aappaat maannakkut qularnaatsumik pingajuattut inissisimapput. Inni apuuteriarpat taavalu. Qupaluna, Qupalunaana maannakkut. Una. Qanilliartortoq. Apuuffissaq iluat qaangertinnagu paarlaatissagassi. Qupaluna. Tassa ingilaq. Tassa maanna Norsaq paarlaguttarfimmut. Norsaq. Iloruinnagu. Tunniunneqassaaq. Qupaluna Kaisla Raima. Apuutilerpoq. Maanna qanillivoq. Qupaluna Raima. Malik Kaisla Raima. Taava Katja Thomsen. Aallartussaassaaq. Katja Thomsen. Norsaq ajunngitsumik paarlaappaat. Nummer 3-tut taakkua ingerlaartuupput. Soorluuna aamma taanna pingajuattut inissisimaneq. Ilulissarmiut maanna illersorluarsinnaaleraat. Taava sisamaаттut tallimaattullu inissisimasut imminnut unammingaatsiarniarpasipput. Naja Jakobsen siulliulaannguarluni Qaqortuminngaanneersoq. Naja Jakobsen sisamaattut maanna inissisimavoq. Tungaaniipporlu. Orpa aallarluartorujussuunikuuvoq Qaqortormiut unammineranni. Sofia Rosa Jakobsen. Paarlaannermi pingajuattut Qaqortormiut inissisimareersut. Tungaaniippoq. Sevi Jesse. Nunani tamalaaninngaanneersoq. Apuukkiartorput. Aakanna paarlaattarfimmut qanillilluinnarpoq. Aamma aana paarlatsissaq. Qaqortormiut. Siuttuni ingerlaartussaq. Soorlu Qaqortormiorpasittoq. Naja Jakobsen. Siuttuni tassani. Paarlaaffissamut qanillivoq. Aajuna. Sherry Chasey internationalini ingerlaartoq apuutilerpoq. Kinguatungaaniipporlu Naja Jakobsen Qaqortoq. Nummer Iligiit. Ingerlaarlutik. Qaqortormiut. Qaqortormiut. Paarlaannissaanni. Nummer 3-unikuugaluarlutik maannakkut nummer 4. Nivi D. Larsen. Aallartinneqarnissaminut taakanna piareersimavoq. Qaqortormiut sisamaattut. Qularnaatsumik maanna inissisimapput. Tassalu Norsaq ajunngitsumik paarlaanneqarpoq. Naamik. Maanna tallimaattut. Naja Jakobsen, Nivi D. Larsenlu paarlaapput. Tulliullutik paarlaattussat. Qaqortormiut. Hold 1 aallarput. Aajuna Sisimiormiut. Hold. Men Ninni Geisler maanna qanillilluinnarpoq. Taava Manumina Jensen Poulsen Tulliulluni ingerlaarumaarpoq. Sisimiormiut hold 1-imi peqataasoq Ninni Geisler apuutilerpoq. Aakanna timmut paarluni qanilliartortoq tassaannguatsiarpoq Karla Reimer Olsen. Apuuppoq. Arnat ilagiiaarneranni. Taamaasilluni siulliulluni inissisimasoq. Holdi nummer 6-iullutik aallarput. Aajungalu maanga apuukkiartorpasippoq. Karla Reimer Olsenip kajallanguffigeqqaarallassagaa. Taartigissallugu Pilunnguaq Olsvig Ilulissat. Jenny Petersen. Hold 3. Paarlaattarfimmut qanilliartorpoq. Unali paarluataaqisoq isigisarput tassaavoq Karla Reimer Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Karla angutit 15-it qummut kingulliit. Kajallanguffik orneqqaarallartussaavaa tassanngaanniit avammukaqqeqqaarluni. Nalunaaquttaq 14-11. Aajuku paarlaattussat. Jenny Petersen. Jenny Petersen. Paarlaatilerput. Træne, peqataasoq. Jenny Petersen paarlallugu Pilunnguaq Olsvig aallartinneqassaaq. Pilunnguaq aallarsinnaanngussaaq. Aap. Ajunngitsumik Norsaq paarlaappaat. Taamaannakkut tassa kaajallaguttarfimmut qanilliartorluni Nuutoqqaminngaanniit isigineqarsinnaalereerpoq. Karla Reimer Olsen arnat inersimasut iligiikkaarneranni siuartuusoq. Aajuna Pilunnguaq Olsvig. Ilulissarmiut iligiivisa pingajuanni ingerlaartoq. Naapittussanngorpaa aakanna nuivoq. Uani assimi isigisatsinninngaanniit Karla Reimer Olsen. Aamma suli paarluataartorujussuuvoq. Kaajallaguffimmut ingerlaqqaarallassaaq. Soorluuna Angerlap ilitsersuukkiartorlugu takanna oqaluukkiartoraa aamma ilisimatik aajuna ussersorpoq. Kaajallaguffissaq qanoq kaajallaffigissaneraa tassami uggornassagami kaajallaguffik kukkusooraanni tassa kisianni taanna siuaqqaneq annaallugu imaluunniit uteriartortariaqarluni. Ilulissani hold 1-imi peqataasoq. Taanna suli qulakkeerniagassaavoq. Puttaqutit marluugamik kaajallaguffik timerlermi. Puttaqut erfalasortaqanngitsoq. Timaallugu aatsaat kaajallaguttussaapput. Tulliulluni ingerlaartoq suli. Tassa imminnut. Aajukua puttaqutit taakku eqqaaneqartut una erfalasortaqanngitsoq. Timaallugu kaajallaguttussaapput. 35-49 ukiulinni peqataasarpoq. Uanilu iliikkaarlutik paarrunnermi normu 1-itut ingerlaarput tassaasut. Aakanna. Pilunnguaq Ane A. Olsen. Kaajallaguttarfimmut qanilliartorpoq. Olsen, taavalu pingajulluni ingerlaarpoq. Siuaqqalluartorujussuuvoq. Karla. Taamatut paaginnarsinnaaguni malinnittaa Nuutoqqaminngaanniit. Maanngaanniit takusinnaanngorparput Nuummiut hold 1-imi peqataasoq normu 2-tullu ingerlaartut Paninnguaq Olsvig. Paninnguaq Olsvig. Ingerlaarput. Malinnittoq Nuutoqqaminngaanniit takuneqarsinnaalereerpoq aajunali Karla Reimer Olsen. Puttaqut kanna. Erfalasuutaqanngitsoq uiareeruniuk. Højttalerikkut aamma oqaluttuusup. Tamatuminnga nassuiaappaa. Siuttutut inissisimapput. Ilulissarmiut hold 1. Takanna kaajallagukkiartorpoq. Taavalu tassa Avannarliit Nuunnguup avataatungaani. Paninnguaq Olsvig ilagivai, Aminnguaq Kaajallaguffik. Taavalu Ida. Kaajallaguffigereeruniuk timmut apuuttarfiup tungaanut ingerlasinnaalerumaarpoq. Soorluuna iliminit parsiarneqarumaartoq. Paarluataartorujussuuvoq aamma Karla Reimer Olsen Malinnittaa Kaallaguttarfimmut qanilliartorpoq. Aallarpoq. Puttaqut. Uiassaq. Kingulleq uiariartorlugu. Taava pingajuattut inissisimallutik ingerlaarput Ilulissarmiut iligiivisa aappaat. Aamma nummer 3-mik takusaqarsinnaanngilagut maanngaanniit suli. Katja Thomsen, Ilulissarmiut iligiivisa pingajuanni. Pingajuattut inissisimallutik. Taavalu Paninnguaq Olsvig. Ingerlaarput, ingerlaartut kingullermik takuagut takussavarput tamanna allannguuteqarsimassanersoq. Tunnguup nalatungaaniittoq, erfalaasortaqanngitsoq, uiartussaassavaa. Maannamut 1 time 15 minutsit atorneqareerput. Takanna Paninnguaq Olsvig Kaajallaguffissamut qanilliartorpoq. Nuummiut iligiivineersoq. Tassa uku naammassippata angutit. 15-inik qummut ukiullit. Naammassiinnaavissut. Angutit aallartinneqarumaarput. Taamaammat piareersimalluarnissaq kissaatiginarpoq. Naammassiinnaavippatami aallartittussaassavagut angutit. Siulliullutik aallartussat. Akanna Paninnguaq Olsvig. Aajungalu. Avammut aallarpoq. Nuunnguup nalaaniittoq uiagassaq Puttaqut erfalasuutaqanngitsoq uiariarlugu silammut aallarpoq. Nummer 2-tut inissisimalluni. Karla Reimer Olsen siuaqqalluataartorujussuulluni akanna avammut paarujorpoq. Angerlap qaniulaarnikuuaa takanna uninngagallartoq tassaavoq Angerlaq A. Olsen. Aallaqqaarnerminniit Ilulissarmiut tassa iligiivit siulliit siuaqqapput. Ivinnguaq Ane A. Olsen tassani aallarluataarluni iliminik siuartitsimmat. Anguneqarnissaa kisianni tassani paarrunneq naammassitinnagu oqarsinnaanngilaq kikkullu kikkut intunnguumaarnersut. Aminnguaq Lene Mathiussenip aamma Paninnguaq Olsvig ingiallorlugu takanna avalaffiginikuuaa qiimmassariartulaannguatsiarlugu. Aajuna teqqiilimmik nasalik qorsorpaluttumik atortoq maanna apuutereerluni pingajuattut iligiinni pingajuattut paarluni ingerlaartoq Paninnguaq Olsvig qiimmassariartorlugu avalaffiginikuullugu aamma ingialloqqaalaarallarujaa. Taava takussavarput qaqugu Karla Reimer Olsen timmut saakkumaarnersoq. Maannamut 1 timit 19 minutsit. Takanna tassa Paninnguaq Olsvig. Avammut ingerlaarujoorpoq. Malippaa Karla Reimer Olsen. Tassa soorlu maani unammiffimmik oqaluttuusup oqaatigereeraa. Aatsaat apuuffik angugaanni qulakkeerneqarsinnaavoq, qulakkeerneqarumaarpoq. Ukua qaannamik sungiussilluarsimasuummata imatut isumannanngikkaluartut kisianni tamanna soorunami qulakkeeqqaangassaasarpoq. Isumannanngeqaat ukua ernini inersimasuni iligiikkaarluni paarrunnermi ingerlaartut. Aamma ilisimatitsissutigineqaqqammivoq. Uku naammassiniariarpata. Angutit inersimasut iligiikkaarlutik parruttut isiginnaarumaarigut. Soorluuna aamma Uumaasip isigisatta tungataani parsiaaqataassalluni piareersartoq Ivinnguaq Ane A. Olsen. Tassa. Uani Ilulissarmiut iligiivineersoq. Nummer 3-tut ingerlaartut aajuna. Pingajuattut inissisimasut. Maannakkut qanilliartorput Ilulissarmiut iligiivisa aappaat. Ilulissarmiut iligiivisa aappaaniittut Katja Thomsenertaat maannakkut kaajallaguttarfimmut qanilliartorpoq. Kaajallagutereeruni avammut saakkumaarluni. Taamaasillutik periarfissagissaarput, suli tamanna qulakkeerneqanngilaq. Taamaattoq inissisimalluartorujussuupput. Ilulissarmiut arnat inersimasut iligiikkaarlutik parrunneranni ujamminik assigiinngitsunik marlunnik angerlaasisinnaanissaminut maanna inissisimalluartorujussuupput. Uani parrunnermi Nuunnguup tungaanut ingerlarujoorpoq. Kinguatungaaniipportu aamma. Jane Petersenip malinnittaa aamma maanna qanilliartorpoq. Nivi T. Larsen malinnilluni aallarnikuuvoq. Qaqortormiut iligiivineersoq. Naja Jakobsen. Qaqortoq. Nummer 4-tut. Qaqortormiuni kingulliulluni ingerlaartoq tassaavoq Nivi T. Larsen. Naja Jakobsen aputereernikuuvoq. Aakanna Katja Thomsen. Taava maanna apuuttarfimmut qanilliartulinnguatsiarpoq Karla Reimer Olsen. Umiatsiaaraq Ingiallorti aakanna nuereerpoq. Erniinnannguaq qajartaa takusinnaalerumaarparput. Ilai suli avammut paaqqaarallartut siulliit maanna tassa apuuttarfimmut qanilliartorput. Nalunaaquttap akunnera ataaseq minutsillu 20 sinnilaarlugit ingerlareerput. Nuunnguup eqqaaniittoq. Nuiliivissaaq. Ippassaq apuussortut aamma inuppassuarnit niuffiorneqartut aammami inuit suliffillit soraartitereersut. Nuup nalatungaaniittoq uiarpaa. Tassaasoq. Katja Thomsen. Taamaanna. Peqataasoq. Kinguatungaaniipportu. Nivi T. Larsen. Nummer 4-tut inissisimalluni ingerlaartoq. Aakanna nuivoq siulliulluni apuukkiartortoq. Soorlu tassa Qularnaattorujussuarmik parsiaasut Ivinnguaq Anja Olsen aamma Angerlaq A. Olsen avalareerput, taakkanna Karla Reimer Olsen qanilliartorpoq. Qujanartumik anorimik annerusumik malunnartoqanngilaq. Aap. Aap, maanngaanniit takusinnaavarput aamma. Umiatsiaat Qingiallorti. Nuutoqqaminngaanniit isigineqarsinnaalerpoq, aana assimi isigisarput Karla Reimer Olsen. Ilunnguarlu. Nuunnguup tungaanut. Parsiaasut tikilivippai. Aamma aana internationalini peqataasoq Nuunnguup tungaanut ingerlarujoorpoq, tassaasoq Caroline Fuentes. Nuunnguup uiassaq tungaanut. Erniinnannguaq takusinnaalissavai parsiaasuni. Maanngaanniit takusinnaanngorparput. Tikikkiartoqatigissagunarsivaat. Umiatsiaat siulersortaasoq normu 1-itut ingerlaartoq maanga apuukkiartortussanngorpoq nuiliillunilu maanna nueriarpat. Soorluuna Karla R. Olsen. Siulliulluni ingerlaartoq. Umiatsiaat siulersortaasoq Nuutoqqaminngaanniit isigisinnaalereersoq aakanna Karla R. Olsen apuuttarfimmut qanilliartortuarsinnarpoq. Uku naammassippata. Taamatut patajaatsumik ingerlaaginnassaguni Ilulissarmiut arnat inersimasut iligiikkaarlugit paarrunneranni pissartanngorneranni apuuppat pissartanngornerat nalunaarutigineqarsinnaalerumaarpoq, suli paatitik qulerillattaavaat uuma assip isigisatta uunga taatungaani. Aa, ukua allat suli avammukartut Karla Reimer Olsen qanilliartorpoq. Parsiaasui erniinnannguaq takusinnaalissavagut una erfalasoq puttaqummiittoq avaqqussinnaarlugu. Tassa apuuttarfiup tungaanut ingerlaaginnarsinnaalissaaq. Paarrunnermi siuttuullutik ingerlaartut. Normu 1-itut ingerlaartut Karla Reimer Olsen maanna. Aakanna tassa apuuttarfiup tungaanut ingerlaalereerpoq. Aajuna paatini qulerillattaalereerpai Ivinnguaq Aani A. Olsenip. Ivinnguaq Aani A. Olsen. Parsiaallutik. Aakanna assip isigisatta uunga taatungaani. Apuukkiartortoq. Angerlaq A. Olsen. Aamma. Parsiarpaat. Parsiaaqataavoq, erniinnannguaq takusinnaalerumaarparput. Taakkuulluni annuffiugunanngilaq. Karlalli qulakkeeqqaartariaqarpaa apuunnissani. Tassa ukua aallarnerminninngaanniit. Aajuna Angerlaq A. Olsen parsiaalluni utaqqivoq. Uitsitut inissisimapput. Nuannaarput. Massakkut. Massakkut ingerlaartoq Karla R. Olsen. Apuuffissamut qanilliartortuarsinnarput. Assut nuannaarutigivaat aakanna Karla Reimer Olsen qanilliartorpoq. Aakakkua parsiaasui nuannaartorujussuupput, tamanna tupinnanngilluinnarpoq. Aajukulu tuukkannanniuttut normu 1-iullutik. Normu 1-iullutik ingerlaartut. Apuukkiartorput nuannaaqalutik. Aakanna Karla Reimer Olsen avalliuvoq. Uku timerliit marluk aqqutissamik naammassinneqarput. Apuukkiartorpoq. Apuulluinnalerpoq. Karla R. Olsen. Erniinnaq apuuttutut nalunaarutigineqarumaarpoq. Normuitsinngorluni apuutilerput, tuukkannassutillu apuuppoq. Apuuppoq. Karla R. Olsen, taavalu. Ilulissarmiut pissartanngornerat maanna pisortatigoortunngorpoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen pissartanngorput, minutsit 1 timit 29 minutsit atoreerlugit. Normuitsinngorput. Uani paarrunnermi arnat 15-imi qummut kingullermi ajugaallutik. Aajungalu aamma soorluuna normu 2-mi ingerlaartoq apuukkiartorlutik aamma maanga. Maanna. Aallartut. Nuummiut iligiivini pingajuattut ingerlaartoq maanna qanilliartorpoq. Olsvig, Paninnguaq Olsvig. Qanilliartorpoq. Unammeqataa ilagisaa siuaniilluni Aminnguaq Lina Mathiussen. Aamma normu 2-tut inissittussaarlutik aaku apuuttarfiup tungaanut aallarput. Teqqialimmik atortoq. Aminnguaq taanna ingerlaarfissamik naammassinnereernikuuvoq. Takanna apuukkiartorpoq Paninnguaq Olsvig. Nuummiut sølvinnannerat aamma qulakkeerneqalivippoq. Ungasilliartortinnaallu ingerlaarsimapput. Taamaammat Ilulissarmiut siuttuunertik ingerlatiinnarlugu normu 1-inngornikuupput. Aajungalu. Paninnguaq Olsvig apuulluinnalerpoq. Normu 2-tut ingerlaartoq Paninnguaq Olsvig normu 2-nngoqaluttuinnarlutik apuutilerpoq. Paninnguaq Olsvig aakanna apuulluinnalerpoq. Ukua pissartat nuannaaqisut avataatinnguanni apuutilerpoq Paninnguaq. Apuutilerpoq. Nuuk hold 1-imi peqataasoq. Apuuppoq. Taamaasilluni Nuummiut sølvinnannerat pisortatigoortunngorpoq. Aminnguaq Lina Mathiussen, taavalu iligiit tassaapput Ida Nielsen, Aminnguaq Lina Mathiussen, taavalu Paninnguaq Olsvig. Maanngaanniit suli nummer 3-mik takusaqanngilagut. Pingajuattut inissittussaq aamma qanilliartulivippoq. Inni tuulu apuupput. Tassa taakkua naammasseriarput. Aakakkua nuannaartorujussuupput. Tupinnanngilaq. Kingulleq apuutereerpat sivitsunngitsoq. Kinguseqattaarnermi tuukkannareerluni. Maanna aamma iligiikkaarluni parrunnermi Ivinnguaq Ane A. Olsen aamma tuukkamik pissarseqqikkallarujoq. Angerlaq aamma ataasiinnaanngitsumik ujammimik angerlaassisussanngorpoq. Kaalalu aamma tassa tuukkannaqataalluni Kaala Reimer Olsen. Tassa iligiikkaarluni parrunneq. Ullumikkut ingerlanneqarpoq ulloq. Aamma Ilulissarmiut iligiit allat suli paarmata imaassinnaavoq parsiarnissaannut utaqqeqqaalaarallartut. Imaassinnaavoq aamma ujamminik bronziusunik pissarsisut aamma. Ingerlanneqarlutik naammassisussanngorput. Apuukkunik tamatuminnga aamma qulakkeerinnikkumaartut. Tassa suli nummer 3-mik maanngaanniit takusaqarsinnaanngilaq. Pingajuattut inissikkiartortut aakakkua qanilliartorput. Ilulissarmiut iligiivisa aappaat inissittussaapput. Taakku tassaapput. Siulliullutik apuupput. Ilulissarmiut hold 1. Siulliulluni aallarnikuuvoq Ivinnguaq Ane A. Olsen. Nummer 2-ulluni aallarnikuuvoq Anaana Angerlaq A. Olsen. Kingulliullunilu ingerlaarnikuuvoq Kaala Reimer Olsen. Nummer 1-inngorlutik. Taavalu nummer 2-nngortut siulliulluni aallarnikuuvoq Ida Nielsen. Tulliulluni ingerlaarnikuuvoq Aminnguaq Ilulissarmiut iligiivisa aappaanni. Taavalu Kingulliulluni ingerlaarnikuuvoq nummer 2-nngorlutik. Ingerlaartut qanilliartorput aamma parsiaapput. Ukua taakku ilii. Naammassippata angutit angusanik agguaajumaarpugut ippassaq pisunik takisumik paarrunnermi taavalu tassa iliikkaarluni paarrunnermi. Ilulissarmiut iligiivisa aappaa. Maani Pia Jensen, Qupaluna Kaasla Reimer aamma Katja Thomsen. Soorlu uku aamma taakku ujamminik bronziusunik pissarsigaluttualersut. Apuuppata tamanna aatsaat qulakkeerneqassaaq. Imaq isumannanngikkaluaqisoq aammalu qajartornermik sungiussisimareermata ingerlaarnerat isumannanngikkaluaqisoq. Apuukkaangata tamanna qulakkeerneqartutut aatsaat oqaatigineqarsinnaalersarmat. Pingajuattut apuuttussaq qanilliartortuarsinnarpoq. Katja Thomsen. Ilulissarmiut iligiivisa aappaa. Pia Jensen, Qupaluna Kaasla Reimer aamma Katja Thomsen. Ilulissarmiut iligiivisa pingajui aamma ingerlaarput. Cecilia Sandgreen, Jenny Petersen aamma Pilunnguaq Olsvig. Qaqortormiut iligiivi Sofia Rosa Jakobsen, Naja Jakobsen aamma Nivi D. Larsen. Sisimiormiut iligiivi Arnarisoq Davidsen, Nini Geisler, Manumina Jensen Poulsen. Suli maanna ingerlaarput. Aakanna apuukkiartorput. Tassa suli ujamminik pissarsisunik apuuttoqartussaavoq, kuulti qulakkeerneqareerpoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen, Angerlaq A. Olsen aamma Karla Reimer Olsen. Iligiikkaarnermi pissartanngorput sølvinnapput Nuummeersut Ida Nielsen, Aminnguaq Lena Mathiussen aamma Paninnguaq Olsvig. Tassa erfalasuaq kanna avaqqussinnarlugu tassa apuuffissap tungaanut ingerlaaginnarsinnaalissaaq. Aajuna maanga, maanngaanniit nuuvoq, Katja Thomsen. Tassaasoq Katja Thomsen, Ilulissat hold 2-anni peqataasoq. Nummer 3-tut ingerlaartoq. Bronzinnattussanngorput aamma Ilulissarmiut. Taamaasillutik ujamminik assigiinngitsunik marlunnik iligiikkaarnermi angerlaassisussanngorput. Kuultiusut aamma bronziusut. Uku naammassippata angutit iligiikkaarlutik paarrunnerat piumaarpoq. Taakku aamma pissanganarluinnarumaarput malinnaaffigissallugit. Ujassaq ujartoq maanga tungaanut ingerlaarput. Nummer 4-tut inissisimallutik Qaqortormiut Nivi P. Larsen. Aakani tassa apuukkiartortuarsinnarpoq Katja Thomsen. Ilulissarmiut iligiivisa aappaanni apuuppat aamma taakkua Ujammit angerlaassassaat qulakkeerneqassapput. Taakku tassaallutik bronziusut. Ingerlaartoq. Tassaasoq Katja Thomsen, nummer 3-nngorluni. Angusaq kusanarluinnarpoq. 15-init qummut ukiulinni arnani nummer 3-nngulerluni apuutilerpoq Katja Thomsen. Ilulissat hold 2-anni peqataasoq. Aap, apuuppoq. Tassa apuuttutut nalunaarutigineqarpoq, taamaasilluni apuummat qulakkeerneqarput. Ilulissarmiut iligiivisa. Pia Jensen, Qupaluna Geisler Reimer, Katja Thomsen, taakkua nummer 3-nngorput. Aamma aajuna Qaqortormiut nummer 4-tut ingerlaartut tassaasut Nivi T. Larsen, Sofia Rosa Jakobsen, Naja Jakobsen, nummer 4-tut ingerlaartut. Sofia Rosa Jakobsen, Naja Jakobsen, taavalu Nivi T. Larsen, sisamaattut inissipput Qaqortormiut iligiivi. Ilanilu 41 minutsit. Aakanna apuulluinnalerpoq Nivi T. Larsen. Nivi inuusuttuni nukarliunerusuni Takisuumut Paarrunnermi pissartanngornikuuvoq. Nivi T. Larsen apuuppoq. Maannalu inersimasut unammineranni sisamaattut inisseqataalluni. Qaqortormiut aallarluataarnikuupput aamma. Tassa sorpa Sofia Rosa Jakobsen aallarluataarmat aallaqqaarnermi paarlaannissap siulliup naammassinissaata tungaanut Qaqortormiut pingajuattut inissisimapput. Maannalu tassa unamminerup naammassinerani sisamaattut inissillutik. Taava sisamaattut inissittoq apuutereermat tulliussagunarput Ilulissarmiut ilivigiisa pingajui. Taakku tallimaattut inissittussaassapput tulliullutik apuuttussat. Uku naammassereeriarpata tassa piareersartoqarumaarpoq. Angutit inersimasut iligiikkaarlutik unamminissaanni aamma taakku alutornarluinnarumaarput. Takussavarput qanoq taanna naligiiffiutigiumaarnersoq arnat naammassereerniariarpata. Angutit inersimasut iligiikkaarlutik paarrunnerat piareerfigineqarumaarpoq. Umiatsiaaq nakkutilliisoq Nuutoqqaminngaanniit maanna isigisinnaaneqarsinnaalereeriarmat. Tassa apuukkiartorput Ilulissarmiut iligiivisaap pingajui. Taakku unamminermi uani tallimaattut inississapput. Taakku iligiit inuttarivaat. Cecilia Sandgren, Jenny Petersen, maannalu apuukkiartortoq tassaavoq Pilunnguaq Olsvig. Uiassaq uiarneqarpasilerpoq aamma. Internationalini peqataasoq Carolina Fuentes, USA. Kinguatungaaniipporlu. Pilunnguaq Olsvig, Ilulissat, aamma apuukkiartorpoq maanga. Nunat tamalaaninngaanneersut unammineranni unammeqataasoq maannakkut apuukkiartorpoq. Taava akakkua pisortatigoortumik pissartanngorniunnermi unammeqataasut apuukkiartorput. Tulliullutik apuuttut tallimaattut inissittuujumaarput. Takussavarput tassa Manumi Jensen Poulsen Sisimiormiuni kingulliulluni aallarnikuuvoq. Takussavarput tulleriinnerat allannguuteqarsimassanersoq. Iligiit tallimaattut arfernattullu inissittussat eqqarsaatigalugit. Hej, Asger. Aap, kanna allaanerusumik qajaqarpoq. Tulliulluni apuuttussaq arnani. Taakkua nunat tamalaaneersut unamminerani peqataapput. Taamaattumik tulliulluni apuuttussaq tassaavoq Ilulissarmiut iligiivisa pingajuanneersoq. Apuukkiartorpoq tassa internationalini peqataasut siuttutut aamma inissisimapput. Karolina Puentas, Pilunnguaq Olsvig Ilulissaninngaanneersoq. Nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataasuni apuutilerpoq. Ilulissarmiut. Hold 3-ni peqataasoq nummer 5-itut inissiikkiartorluni apuukkiartorpoq. Tassa aaku Karolina Puentas internationalini peqataasoq apuutilerpoq. Karolina Flander. Nunat tamalaaninngaanneersoq apuuppoq. Taavalu Pilunnguaq Olsvig apuummat Ilulissarmiut iligiivisa tallimaattut inissinnerat. Naammassivoq. Manumina Jensen Poulsen maanna qanilliartorpoq. Arfernattut tassa Sisimiormiut inississapput. Taava piareerniartoqapallakkumaarpoq angutit inersimasut unamminissaannut. Taakku aamma ukunani isiginnaakkatituut iligiiaassapput tassanilu tassa aamma arnanituut Norsaq qaannap taqqaanut inissilluariarlugu paartassapput. Paarlaatilernermi Norsaq isaallugu tunniunneqartassaaq, miloriunneqarsinnaanngilaq. Taanna isaassiffigineqartup tiguppagu isaassisup aatsaat ipeqassavaa. Taava tassanngaanniit aatsaat ingerlaarneq aallartissinnaalerumaarluni. Tassa aamma unnugu naggataarnersiorneq katersortarfimmi qajartortartut ataatsimorumaarput. Arfineq-marluk. Tassani takanna aamma apuukkiartorpoq. Manuma Jensen Poulsen apuukkiartorpoq. Katersinikut qajartuttammanngornermik kinguneqartarmata tassani aamma tunniunneqarumaarput. Taamaasilluni arnat inersimasut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Unamminerat Manumina Jensen Poulsen naammassilluinnalerpoq. Hold 1-ini peqataasoq. Minutsit, 1 time, 47 minutsit atoreerlugit. Iliikkaarluni paarrunnermi taamaasilluni apuukkiartorpoq. Arnat inersimasut Poulsen iligiikkaarlutik unamminerat apuulluni naammassivoq. Manumina Jensen Poulsen apuummat. Tassa ima tulleriinneqarput, Ilulissarmiut pissartanngorput. Nuummiut tullersortaasut Ilulissarmiut iligiivisa aappaat bronzennapput, Qaqortormiut sisamaattut inissipput, Ilulissarmiut iligiivisa pingajui tallimaattut inissipput, Sisimiormiut iligiit arfernattut inissipput, taava erniinnannguaq. Erniinnannguaq aallartissavassi. Angutit inersimasut unamminerat aallartilivippoq, taakku piareersarneranni maanngaanniit sivikitsunnguamik nipangersimalaanngualaariarluta malinnaanerput nangeqqissavarput, erniinnannguaq piareeqqilivippugut.